Assalamu alaikum warahmatullah. Mara muslima ko rendama nani lerni katta ina akunya islama on kunyinde kenda ngem palle ujine wondo urubane masalanga magada wara no ko bona utuno ngani. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على الصادق الوعد العمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ujina wurondo urubane masalanga ogonyo gala warano kubi oti ministre dindani agaro surakan tunganyo gonkune astaghfirullah agaro dingiran kure tunganyo dingiran kure kam menjange kamma kebe na sababu agada anisa khani kame jogiranga agada wutu nam pinne iti Allah na sorogo na jara na gasahana nan daga cunci khadi idde benga bawru wandre menyani yo jaga tunkanyo gollem menyani ka kento a wontedi aywa ma ibo ngarninya tunkanyo gonga akillen ngoni aywa tunkanyo ko dingiran kuroye ada kona da ngani nanti ada suroye nya sere koni da serebe ada suroye ntwana ti suroye nya ahusre aywa tunkanyo ministry dindani gara kama aga tada ngani ti anako tunkanyo ndanga bawra men jange nyani aywa a nyani a khana nyani sasa ni mare maonga nanti hibe galinga danga tunkanyo ngana tembi ho galinga danga anako ati badindare danga ati wakana imma daga hoko aga korni kende gadni aywa makenga hekenche ganta daga ni badindane kuna da nanti ho galinga danga ana trendi aywa bawri a nyani ho galinga danga ana trendi ase kana danga sika suntira wanyana da aywa kempalle men jangeki aywa akembe ganyi gollini hamman karanga nyigre jokura ke aywa bawri miskine nyani anyi khatu bucunno akana agana hibe kita ada nari kati hore yare kebe aywa igaduna hanate kumporo yaro wani aywa ikungana bisoro njiti bisoro ke mana nyani da batenga ayo omga hatambinira bisoro ke sitin mo ke bige aywa hi hatampa diga krosingano nga sene ken kam masringani bawri bisoro bawri harenga nanyi hanna gondi aywa ubangu kuwa iga bisoro korni munga umetina ira kala ira khobina ho hanmanyi menga de khob kala no kumono kana bisoro nyi mesiti mana nyani da batenga bawri khomi khannu ku garo medi aywa khawancha ko kebirenga aywa makka gora hondo soni ka hondo asugar ni nyami medi aywa kenga gatiri khanne kebe geni konne kenga ni khawancha ko kiri bisoro ke komison ko ngatini bisoro aywa abugo misoro nyani misoro mimma soro kebe agana kite yo khannu kudi aga do soro ngana ro medi ho to khannu kudi yo khannu ku gan ken khanna gan gaba kebe misoro ke aywa ko soni bambaran khannu ku ado manin kan khannu ku do khason kan khannu ku dagana yo khasoni kendi ikunga timinanti bisoro yo kha daga mekeni misoro mana nyane ya arabe gananya anga bisoro ncitini bawri yahum palle awatinga ya arengana ya ibrambe awarono bisoro sitiende me tini daga ne kammo ay mimme haqiqa kigani kebe horo yugo kegana daga ikat filla nyarande beri murundende agana kebe kita ada ganari horo yare kewi ikitello na wure nanti kebe gana kite
nakenge mundini aywa kampinunga aywa aroenda goboyenchu ona Allah tiga kama bauri anke nyugo kebe anga bugu ambuwa nan daga dukki findi bauri anda to nan tilli kenyane Allah gara kinanga leke kera Allah wande mana wutundengi yo kama ta gamba tendi anna daga hoyo yo anna daga ampeton bugu medido higo battenga anna golli sereda bawru serema golli sereda serenta hoktana anna golli nyam gosre kebe gana kite wakati mara humunu wakati no anaro kando kebe ganari angana ki hore gareke awara gana bawri bi soro sitana nyane ay mi soro mi mana soro ona kenya deberni o wa kenyi gana idan kembrenga bi soro sitano tare widanga aganani gana bi soro citi khannen pamu kine ke gana kebe kinanga anna do berkiraga ma daga mungo bondi kena kundwa agana nyama awakinni ewi gono khano ngani ay ma yenta kinno meti kenka anta ka wakende ber anta tfikil la jarande beri o mare nyaada kha kebe gana kinan kai anna do Allah raga anna kelga ti berke ti Allah honnan ci la hunga galla gana ni hado hotana ganu ga manke Allah wa ko ine ko modi na ni mankan tira battenga aywa ni tini kumbi soro sitanu wadanga nanti misoro gumu ay ni mana soro ibe gana kite aywa ona duna hanati kenya ni aywa fadam banjinda no ngakono fakoli aya kenga aywa amasalandi awa kono nanti homi ido ya harubenu geni taradi idi kane kitati hinu sikia tonkani wona kenya ni imman kenya ni fakolia yuha kenno ko hede igri kane kitati hinu kusiki bi kenga no hinu ku hanangani kebe kinen ta kinniya nanti ke wadda mengo wonni ken kamba bawri ken bisoro sitana nyani nga kebe gana kini mimma na soro e wa kenya ngemme hinu nga himpi landi wandremme adi merme asuko manten nan kawai bani kema on soro gono wakono dingirani e digamen wondi tangana ni kombon kinnan lamenga tino gen kombo tanam makne tinno kombon no gen kombina tino gen tempeto hosere e porta sondo men kana tino gen mangene yo atike wi no gen sondo men no gen kimi men no wandre men bawri hinne kebe gan gilli sondo meke adaga yan kana wandre mun ni mogobe wa iran kampen kai ani no gen kutanye ikina giri konko hakati su maganani moye ganti ma wakati bay yo kempalle imeki na kuta kenkaranga hinga nyomo mogo kama katira yaron kane kitat kenga yo mo onta ken krisandi una dangido masala ngin kutenga aywa igo ki ado badindani kami hamu kendi kempalle amen jangenga kengani tunka nyugonga aywa atada ngani atingarni digame go konanda aywa anna duroto anna digame ke bagandi tiyarenga ati kenni menia ati hibe galinganda kenkorinda sadiga keno ngani badindani tarangani ati ampai kimi kono nantanga kannan nan mara hoko aywa agantanya nanda ati ntanda ngani hibe galinganda naku hara gananyi dimas khatun kanyu ko ada surakano be gakara kengenyi no khobe hara ngana kemura ngaballa makawanya nanda bawranda hiwore ande beradanga isri allahumma sere gana suru de beranda ngani magamungude aywa kemrenga igoki ay meko santa giri nanti iwasiki komi tunganyugo menjenge kegeda amura maga nanti kebe kallinga danga anako ise konga kebe ni nyanga dang agri nanti tunganyugo ntara ngani tantaho akore katena tantaho amadu ne tahono
ati ntannan tawo ati ti ayi ti amura magani warayindi ati bawri idalla taxunu iri yari doro doren patama idalla taxunu aywa yamula incigi kita tungu jugon tarangani ati ayi kundumpe nke kenna mulla aywa anna ntokin kar kay kati aywa alla ga hibe de berne bawri angel ngeri ngiga ke place alengi asababu nkite anke nyadi parce que kota de angi nyini ngega me jogore an kama sindiken anga nanginga bonjour anga nanginga gencinga ko maramar men takalla kal iko tampalle do alla ra sababu serenya nyi kampalle gencinga anga nyino hotana de hibe ga hitiki maître islam usere ati anyanya sababu anga kisigira kundu ati Allah honnan tira hunga yo ati ngamurna ma kebe gallinganda annako ati angana hoybe murimma Allah gana khanu ma ga ni kingantin kema Allah kan taho bakka kendi kangana ho murimma ngera ga hukende berne sika suntari ngara de baranna talla ibenga aywa atada ngana ati nyimmanke ati kanna mene namma daga ho muramma kebe anganta dungana de berni ma kira he asigan tanda tun kan yuwan shuri atin tanda ngani kebe galinganda ko har mere kebe ngem angana to na tande hilloy wallahi min gara tande hilloy do an cigira khonna ego getaranga atin dan diga men famu khanke kanna mene parce que kebe ngi no hondi ngana ko nkanna na mara ko ra de berni ton kan yugon tana ko kebe ge ya ko hayle sagane kendi gamade tikanna ton kan yugo butu atin tanda ngani kebe gallinga danna ko nga hinna me nantin anga kannan anke na ko tanga na ko de berni kenni kenya me kempeti nantin nga butangure na tikenga akebe ganga ako ati aywa ton kan yugo ngelu ngeni kebe anna kaiti go sana kininga nanti golli nyangana suga hammamu kena khunga ay sindike ke khibare nyega jogora ke khibare nga serious ma suna nyanga kapalle mo khudu sunu ko kedi no ngani et puis encore ay manka ko kadi anna kinimo nyega me jogora gollu be nu ga nyana no ngani kenyi manka o ti ha jonna kenyi ton kanyi gon joy serious suga karanga isun iro suenga me kata tungani wanti kida gallinga nanna kenya ko an kenti njira me jokhira ado gollu so benu ganon kenyi manka ko kenya na kinan kenga bawri aken golle ni kunyullu ay ni game jokhira no ku karanga gollu ku benu ganon wa men yutubar nyana makitana atukare nyimben chunta dangini godedi yo hatiken godedi dum na hate yo aken mulena nyakunda ngani imman koy daga torongon tagun cikin do mena amobe kinyan cigi soronga soy bawri serebe ganani anganta tamoto angana tampille kini kenga ana saga nini katanga atina maho kiniya bawra kenta harta min metu akasoy tunganyo gondo jamanga soy igo ke hosante ati vala kani ati nanje ntinta hokono atin centi nga kananga hoko amma ni alaganta kende berni ba hainda diga men ko kharso ngame aywa kempalle atada ngana ati kempe ati kebe tanaga linganda ngana ako kebe tanaga linganda ako ati hibe galinda ngani mpaka Kenya ko nada hudusi de bende nyege me jogira ke golle suganunga ay mankaunga khana akibarin kininga makenga dimas kha halinga hana ken kakemma kono khodi sun khalle kengal logo kana dimas kha hallen ke imma kengen siri halle aga ille ken ka kono hadi jawabi gano ngani ikalate so imma
mai gono singi kasoini kembere nga ministre badindani wakaranga badindana kusanta sampa badindana gara sampa segendi yuko kusanta tirbe kati badindani ati badindani atinda meni de berangin kata nda meni bani de berangin kata anke ndo ama ko ngera ngani nanti aganin tirri hibe lingina nako yalla ma ko na meni ko meti inta kono parce que hibe galingina bana ngaka na gamba amma ko raga de berni anke ngana lingkata nda me de ber kendo ageni aywa khasigi nke wada ganuka aywa nke masimma kundwa aywa amen ngake kangani dingiran kore atada na atinyi wati mga butu wasanga nan ngani harangar sura kungari gaso ni kundu kempe parce que hukuma ganna kawa hoa ko hibe ka hitike hukuma nan kawa hoa ko hibe ka hitike parce que anke mpaka ko nyeme jora ni manka kenya na sura ku keti membi gasui wabadi ndana ga champa na mulla na hoa ko hibe ka hitike kempa la manke to man champa do hobre maka butu ke hitarbane agaja ta kungari ay maigo butenga yakana kembala tungan kontara ngana tinari tintan ngani nkega sigira be alla da sababu sirenya ankenye ngamurna ma kebe galinga nako ngakenya nanga atinna mulla ganga hibi ko maganya hibu chile e gore ako me pasintra tinanda ngani ke kina ngarai ne ken anta kemulla yo khani mena hoko ke galinga nda awa kembre ngasime asime akenyi mera kona nti tunganyo na kona tahariga na imeren takandenya kimia murima iwa kimia badi nana hala kona nti haraga na dimasa imanka hunya murama awa kinne yo agasimme akenka giriti nomba ngenye akusantati ati kemrenga ati angadi ntindi ati nga keme muruna maga dimasa imanka hunya anna kenkininga nga digas dimas mai mankahu siri mankahu anna kenkininga amma ni surakan bi taawno nokhre tunkani gontara ngani ati hatte ati na kenkinang ati hatte ati ando kenan kawa kempalle ada sorom bagandi sororu hibenu ka kipene igana imankahu ndene dingiranuga ida kai tinde beli ko inanti anyana no nyimanke de masay manke surakano geni palas kebe impalle ati badi nan danga aywa go ke gana idana akenga daga na batte idege impalle badi nan gana irini aywa igra surakano de nyaare kebe gano hagar kebe kita do de dingira kore me hunu ke gare ke na ana tunan tigida nyaare ni aywa igina ga ayere ni haji bu khoreki aywa lemne ke ga torongani yo ati gana gideni iro lemne kenari dome afingana isagene ro lemne nari bawo kelle ngare atonyani hibe gan kawanyana Kenya ira kento Kenya hibe gan kawanyana Kenya alai alla dara kutu anya kibe gan kawanyana aywa anya aywa wazirun taga ministry ndana tarangana atira mu basin tan alla kana khano mege da areti yo ida igoke ida mo gonchirondi aywa kempalle tunkanyugo ke agangunda ngana gangundi debendi nanti sere igeke mulla yana kuye gonya igoke dangane bawo igoke da igore deberida kempalle atara ngani ta atonni imanke zabalkan atolle nanta atonni imanke zamakan me igana ya ayigusun kalli ina ayigusun kare nanti tunganyi go gajanga na kurana tunganyi go kurana tunganyi go bega gajanga nan kore ina tora ina afrikena yoka atonni yara tora nanti ina afrika tunganyi go zabalkan awa igana hajun de berketa kengani tunganyi go zabalkan hajiki na ministry dindano warada battenga aywa kempalle ida mo onchiro ni kan kaw bakka isere me aywa atada ngani agana daga birambe imman ka gondi hinu ngana gema maka aywa gani mo onchiro ndi
ana imo onchon kat sino hilli dangem palle bawri haju ngana kinyasu ngabangun ngal katta kurani gargana khonno ku gajagale be kemballe idegi bagandi aywa ila kar khore ngaben kine aywa tunganyo rastumu ado truskan ikun khari gemi heke isuke he nandaga abagande ila beto sikina yi gaterne kemballe ila sereme ikun jage kat baghdad aywa tunganyo zabalkana ado badindani do ijaman kutte ikun daga aywa dimaska bangenga lakini dimaska ngenga abinyi kibarin kinye dimaska deza nanti tunganyo zabalkani nya imman kenga dimaska surakanu batende aywa kun ka gemiya gemo wose iro empalle de benno di tunganyo ntari tunganyo go plasina badindani wade akbar ni kibaru nga wahinu mo non ko inay nga wa gollu nyaan mo be ko mi seregana ni angana gram place nga sereganari e wa gollu anyi no nga ni gollinu gollen kitube no kamma e wa serebe no bakken khala inari na mo ko yanga go hedu nga kawanya na mo be aywa agra kenyi megeri na horu ben kita de ben kolle mu benu gan dimaska ara su ko man ten takandi suwa anya fonnan ci khori bawri seren nan khawanya Allah gana suru nyangan nangani an kana suru an kapalle mun nangani akenyi tampinta ko nyadi kiendi anta hofta na gode halle yo adi sere go ngani akamangarni heleki ahinne na wutuna daga jara na sorogo makengarni kende Allah di se gore nyakenda bawr kenni tun kanju lemme nya akemanya tinna tayde adanya ta Allah bawr gelaga gollende berniya atima Allah sa inar khairin kitati Allah ikembangenga agaraga mo honki akira ngani ya ken qati tiwa bismillah na ti Allah akemu kende kenye sakete ken wanare menye agara lemme gana ni ko meno xamaga iremme ke ga nyana lega do mo sulu sere sunta kendo ari akati na hanin yetu aywa to wanare me kundwa nan safari killendi dome me ayaka ke garni karakillendi aken karakillendi ka kesu aken daga bawra do na lemine ke baade de ngalem na bucin nyani yo lemine Allah ri yirwe Allah nyanga danga lemine nda surwe ncagandi kati surwe mo serebe geni golli ni nyama jogoda nyai aganta ho kitana gode halle kenya haga sage na jamane ntunkan kenga ti Allah tunka ko wata handana busre na Allah serebe gana ni homurunu anna homurunu Allah anna golle anna golle be debe ni golle ke debe ti Allah hara gana ni ke kama ngana nyirini na hande berana sakati wandiremme maremme serebe gana nyanga wandiremme khanu cha Allah anna nyaani meda walle mukuga Allah wi kiben do qodi yaha Allah wi korosina ndangani amberanta gondo ankal len chudi bawri hinu Allah halle wa Allah mega ko qul allahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بخير حساب nanti tungkanyu gawo ate ala Muhammad ako Allah ni tungkanyu nga awa imman ka on kinni sere akana khanu na kinni sere be antan Allah ni kinga an imman ka on kinni sere ngara khanan na kinni sere be wanga bosi ni sere ngara khanan na bosi sere be anga sere wuri gini na doro angara khanu sere be na dore wanga sere khanu hono khadi angara khanu sere be na loge bawri dore ko loge kisuko mate akamanna akilunya de berni kenyan sikanga dore de berna da ube ana loge ke golle de berna loge nyanga danga khair mu man chunke ngalla ma wanki ngalla lana ho suda Allah wakiran londinu wuram ma ana wururan kharondi kiram ma awam hongalin tambandi no hurendi ana ho huren kabandi hongalin tendi wawa komen wori jagana awa wori jagande ni yemme akana khanu ina wori jagan kine kebe kom dingira tana gada ga kono
serebe gana nyangana pinun to Allah maga anna wan warja kana warjagai anyi mekki ngan takkebe ke go kundu hay ka gani ko golle de badno ko tabe ay medo Allah naga ko mo dangin ken dingirai gamende o masala ngin kiyi atia igana ke to kundu anare heki igana daga wara de ben kan on khadi imma daga gollu be nyangi akenti na wutiran kinyi me ko kadi miskina husu ma Allah sa abre en jababun nan yake hatta kudan na sigire ke kitat ken Allah banginga ada hore gara na medde ma lemne ngana de minen jara gode bale ke baga kitana ana hamba ka kenyadi leminen jara ne bakka kenyadi ho bakka kenyadi bawre da tunan tikene Allah ko yayi gode kibe hiya kan mana kita kana Allah honnan cira ko yoy sere go gano ni kunda gode ke me muri me makita kitana to an ganan kane hay annan palle hay an ga tunan tan na harin yadi ken gode ke ba agari kita ken gode ke ba agari kita ada tunan ti komeniya kelime kan kome gode ke Allah da na burukuta dai ko haramare moda kahila yake wabjaran ne ke gode ai gode ke be gari kita imma ga ahumu idan kawa arondi ni ke binna kuma kenya izan ani koren na hatai ke wandiran me kabe hakana na hatai dan limine ke jara aji kisre maga anya daga sadaqatu jariya ne ina daga ferini Allah banginga to ka kenya ni Allah pindi an gana hinun to Allah kallan gangan ka kebe de benno bucine ke balla gar kiran anda rondi irondi mo gondi kun kaman non Allah tina rabrandi minni nyeke yakin kama hayatan tayyiba ngabrene bremo ko sireni nyeke yakin kama alkhaman ko ta khari khair ko nganda ngani ayo mari muslima ko renda ma ujina wurondo wurubane xisnga ona sire zabal kanu ga kiyetungo de benno nga ministre dindano war mana hinum mo gonkoy inshallah rasigino ngani Allah kana kota tana koy mo gere min masalan nda ko tende aro tinke sire wassalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Mara muslima ko renda manda akku ni islama ko nyinden nang yamballe. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi adhaka wa abka wa amata wa ahya wa khalaqa az-zawjayni adh-dhakara wal untha inna sha'yakum lashatta fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man baghla wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Sadaqallahul azim. وصلى الله تعالى وسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وانا مسلم أكرن لما جوبين بالنا دخلها تنكبننا نتانجي موري بكا شيطان منطورنا شيطان كي بيعملني ألم بنكون نخصو أنغان خواجد ورنا وانا جوبتي تنكبننا نتغونا nema logontendo nema yiruwantendo nema khererenten kama ona tiga dumantenga danga bawri tunka dumantenyana tiga dumantenga danga bawri tunka dumantenyani tunka banna kebe ayan choindini ay awasren choindini awasren khawundini tunka banna ke gana serebe soindi an kawa annan joyi bawri soyeke ada hanunanti ina nyanganda serebe ka aga nangundi ka annan kawa wunwa bawri tunkan tolongonte nyani gollendi ani tunkanga ayang kerindini ayang ngelindini ka ayani tunkanga agada kirum pilli taga igo ado yagare na nyello kuma ku tawagullo nadi nanti khagollo ku aywa igobo nyani ay gollum kabila no gabe nyana no nga ibugun tenga mewre anke nga nyini
anga gollini sogana nan kenga kewa nyini jagundana na kenga kewa nyini akenga kharanga kewa nyini ada honne fahamu ana soron karangundi kewa nyini awalli kiwutini kewa nyini awai gandi deberini kewa nyini awai yankindini kewa nyini awurundini urundu honunga kewa nyini awalli kungutuni ro urundu honun kamma kewa nyini gesundana ni dagana aka golluku aywa ibugunto nyani mewure yo khati golluku suko homantenga serebe gana nyamulla anga na hankitane di golle ke ganya golle meni sudi Allah wa na hankitane di aywa kagella gana ni anga andu mullani anna golli nyammo seredi Allah gade kebe muramma serebe gana ni iri mentu inna sha'yakum la shatta matunganga tinif atifa amma man a'ata wattaqa wasaddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra serebe gananya angana beti Allah subhanahu wa ta'ala nam betidu dina ke khibarun kama anyam mogosire anyille kanna nanti anke nga golli lakke kebe agadanya golli mene suwa golle ke akorosindanan ni Allah subhanahu wa ta'ala awadnan fese ando kebe gan kawa ana kenkinanga angada golle be deberi fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra kenkinangi yampalle akamanyille tongonta huniti fisrenga akoynanti musompo sirenna Allah maka arjanna wanu ngani nema nganu ngani ancike nanti fisirenga aho gabenna Allah subhanahu wa ta'ala ma anken kaga golli nya lakke kebedi angana golli anyam mosire na hinun qalasinde ando Allah naga an golle ken gondi anna golli anket filla nyaranga anyam mosire andan kina do menaga andan yakendo menaga ando alle mundo menaga andan carano kudo menaga andan ngarenundo menaga taagallemu kadun ko taagallemu kundan nogondi deben nogondi golli nyallemu head na golli tanya mogosire na musosire muru tunka bannam maga tunkanti fasanuyassiruhu lil yusra ati wajibi nyani ke Allah iwano ndina kamandanga katin noen killenye wa amma man baghila wastaghna kasrebe gananye angana kutungena ko angollu kuno gonda ndak kutungena honde bera no gonde e pourtant geri ho hanan ko serebe gananya gana golli nyam mo sere de ber ken no gondi atina noen de berna kamandanga katti fisrenye katti noen gollenye katti noen golle ngainan kenya no ndi nandangani anna khairi bana ketanan pinu kudi dunadi re kinna honenye la gara khallenna ko to ken kai yuqati wa amma man baghila kasrebe gananya ngana khutungena ko wastaghna anda dukarinde wa kadhaba bil husna anyille garandini tifu sirenta ko ke nanti muso sirekena Allah ma an garanditi kenga nanti annan kawa fisiren ka deberni ambranta ko ken ko nanganya golli mene suwa an garanditi kenga ando Allah naga ando soroku do menaka khadi nawtu kino do yakke lemmero sara aghinu tagalem dagana an garandi tikken kayan gan kawa kebe de berne amma de ber dokkuti ngana khudu bakhila khudangani allati ati wajibi nyani fasanu yassiruhu lil usra atinan khano ye nyana kadangani kat khote nyai mare meduna kelire kote ananda la garaka khalle ken nambura kenga la garaka khalle nga ken nambura kenga bawde haramare me angana limentu kenya sabu dangani tunka bannanga aga ko no soro ku dangani nanti soro ku
afala yatadabbaruna alquran harampo ke yalla inta takasini ba am ala qulubihim akhfaluha ma yisundum muku sokadenya niyaba kullenya niyaba iganta tasinite srego nono ngani igana jatire gende beri dina ke kibaru yogomidi igasimana nanti ti dina kenya na sereng hubusindi baka hinu yogono ai ako ko dina ke aga sereng kabana kebe gallingan dan nantan na kendeberi kebe gallingan dan nantan na kendeberi bauri aywa annan kawa dina ke khallem bahne adeberni kunyogo hetallunwa yo khamare me hinum pamin bala hunyani kenga angana hayndi duna kedi sero sere antronga digame kedi anna tagasi ke digame kamma kenin kemmi osuko manten nan tagasa kamma angana nyanga kunda bedi mangana ni anga debe bedi mangana ni anga jamane bedi ida panollo dingira yego pano ida panello dingira yego ma yugo gatiniti 40 na pano kebe geni pano de interdiction geni interdiction lawhatul mane pano de interdiction ke away nanti ay interdinte nyani gelu woto gana nyammaga annan dangiti ke kille gelanganta nyai interdit nyanan kama annan dangiti ke kille gelli magaji nyaga nan kama interdit nyanan annan dangiti ke kille gelanganta nyimme ay interdit nyanan nan dangiti ke kille ay interdit nyana annan loke gunneli ay interdit nyana annan loke wotodi an interdit nyana annan loke tredi ay interdit nyana annan loke abiodi ay interdit nyana annan loke kay menondi ay interdit nyimme nan bay kati debe kebe man na lo debe ke nogondi panungi ahsantengi noir sur blanc aywa wala ha khulle pas na sahandi bin barakate kere asantengi interdiction mamnu ad-dukhul aw mamnu al-murur interdit de passage ou interdit de rentrer nanta kabantenya ni nandangi tire mananta kabantenya ni naloire asahantengi wala ha khulle nganti sahandi bin barakatenga sero sere jangiro gananya ganta nyaare ngangalla anga xamne kebe to awi wa agana nganta sande mito atagu manchen kawi aywa sere bi garo no kenkilledi mare mu oy mena jatellaga sere bi garo no kenkilledi agana nyaka manni megananni aki mogonti amandante hiti angana aki tempaga kangi ngananta daga tikenkille antarono illama agana famu nanti nambaran panu nyani kei nambaran wala hanyani kei gerkerore nanti soron na magaro ube soron na magadangi yo khamare magana nya santengra nanti magaro ke kati ka taganta nyamante nyani angana sellangri masha Allah kayatin na magaro paski kake nogondi anga honyatu benutu sama kenundo nyanto nun dagana jerinto kuwa na nunga ibaramantonga nunga subaramantinya ni wano wakenni awre dunye wakake imega toronto kubenuga awre khasenda toronto kusuiga nanduguta khasenda toronto nchuiga nanduguta aywa har hanka hore gana to gilli khube kega dakamanantege mobe anganyina asurni nya ho khaman kulle nya bawli wajur ni mekama yo ida kinyangiri kusan tarara kangananti interdiction nanti na loire akabanteni na loire makabanteni na ndangire ube setu hoke be gamma setu hoke abonua anda imbelle baneta na girndi baneta ha kerme ubi angana urundi nankeni wuci lamane goy agana wuci lamane go kita kilometre dantanto kita tanga ha kerme na imbe ana explose ken ka gana debere anke mbega kamau serebe ga karangau ana so hele kimi dome aga kunika nantan na magaro teke gadi teke nogondi teke nyinye nya motintenni yo khanya khanya nyinya malla kay daga na bawri soro nyalli iga dangeti teke
igere ngira adiga jurte ira interdiction le nanti sereda magadange ube killeke bambe motinte wa hakane anga kinyeno baneta bambe ke seresu ga dange tino ngani asu heleki yo baki ga nya khalay ira interdiction le nanti anna magadange tino ira interdiction le nanti anna magadange tino na kabandelle tagu manchen kabandelle nanti anna magadange tino ga anna magaro tino yalla humma ke interdiction ke kabande hoyeli ga haykundo serebelu ger kabande kire ina an kembe geri an killenge ni ubange nyamulla na lukakiru mange nyamulla na lusitu ho kedi maro ho ke no gondi matte ke no gondi an ger kabande ke ngere an ga sage dan palle anda ha mo kananti kiana numa idan kubenu gerare yo ina mulla ba minan toninia ko biran kabanan tan magal lungunya de berba anna meni hamuno nonga sero sera hakle ganga asuko mantenga tini ken jabi do ngeni kebe wallahi ku kama nuno mulla parce que ganani gama kero ere o harniro kompe ken gondita o rota sama kondo nyanto ndo o nyaaya ragate ado jerinto way ganay tini ndugo to no khube na ko sa jirtoti ube or kille keraga no khubeta o ganay sen hembeta bambe no na ko sa yanga o goro teke no gonda khubeta ana jurte toy moro wuro hoke no gondita o ganay sen hembeta ana éclater o suna ko sa hele kya no gonde alla ganno daga sukisini yoka kubelu geda ngeri e gada ke tagumanci kundure nanti sere summa ga kineke sere summa ga rokeli mare me kun kamannu ino mulla kenno o haramare mu modurundo menaka yo dinande ho alla geti serenda ngani nanti maga kibere maga keiga maga kimini maga khalisi muru ke murundu modi maga golli ki golli nyam modi maga yagare nke yagare nyam modi maga lemme muru ti kelle muri modi maga kiru ke kundu deberi mare me alla dan kabananta anna maga nya arawani na lingan kenda yo ka alla na mulla jinanta ni meya bawri anto ranyene di se fursada alla ga tanna maga deberi sere kebe arawani ni anken cireke alla wa akaman bambunu kiyem mu manda bambun tenga ham pallende yanda wagirnan kendanda na uranda na bonte sembe be gande agantedi tekniki be ganken be antedi khalsi be gam ma antama anga serebe to antitu yo ka kempagara en hoyego ngir danger ngini anda ngani araga toran kinyana nyonkinga ada sahananti anna maga kidibere anda respecte anda ke nyamre xanne doro domene ya bawranda hamunan tan khair ya mulanda e pourta ken kan ko lampunti ay arawani ni feso ngunta ko yogo anken dai meji akenyi mekama yo kan cire bawri a haga dan kaba hoygo kebe araga toran kinyana nyonkin haraga nan allu nya ganani yo kini kome yo sakketi tagandana e debe ko mi sakketi tagandana tagan ko mi hibi soro hinu benuga soro benuga hinu gonu deberni iga simena nanti da taga kendo kempe su ko manten kama kenan kempara maremme ke ken kama nyaga nan kaba kebe maremme on ka wa hakli kitana ken no ko Allah geto ho ma islamin danga serenda atora kenan nyadanga yo ka serebe gananya agani I meri mentu ni nyeke a kama aywa awa ho deberni kebe aganta hawa deberni bawri akembe mambere no ho daba monya wa daba no ko ho tanantia na nyige na mini aru na duddamu aywa yuwa hudo yara ko karana na nyige na mini angar ho kitan na iga angar ho kitan na mini na buran daga kitana kitame ko sura kitakundu yigo nyaga nanga mulla na duddaxamme mo be gallinganda yaare nyaga na duddaxamme be gallinganda yo kananti ona nyakundo ma kenni nan kaba allumuma yo e pourtant sere aga nani gani kaba hoy go yimmi ya henga kempoi wadu ngene tikenga kataganda nan kalle madu ngeterngene katikenga bawri ikaman mimi iri mempa mo nyeke ya henga ma idan kun kaman noni iga ko daba alla ga ko no mobe ati ay kenni me daba nyi mennan pesiya parce que daba no kunta alla kutana kunna alla batta weti iri mengeni kebe iri meki gollen ga de berna na kini hayke kunna anna kiri
kota suma kota no meno anga daga na ciem pese anga iganan ka ke nondi na yugo wanu wani akton akote yenda hakke beri kenga na konanda iganan chondi na nake utuna sigindan kama kiyenga na henna nyonki ngabaka kiyenga na henne nyonki ngabaka amba ne ina an chondi na illa meta na sondi kasoro sikina ka sondi na nake utuna sonda ka kama na sitina sonda ka kama ipigana sondan kama ina daga sondi angi men kama man anno ma mo tan wala mu ngabaka kiyenga na iker kiyende na ikerne ma Allah honnan chirago kiyenga na henna nyonki ngabaka me ka kuntro ski gana menyi nake hawan nake tongini na mulin chondi na kiri na khere na nyaka lungunga kana sada num chada akana ka khallumutu kala kebe gaga na khana gaga khana dula lunguti alla kebe gede ki khaya hada mare mukuda est ce que ken kamani ampedi kamani komenga ka watten gene katti bala na am to se fenyani ken kamani ay kerenke gan ka wakanya ne katti idan ati fa amma man baghila serebe gina kutingana ko wastaghna na dukarindi wa kadhaba bil husna nangarandi ti fosreke annasreke deberi alla gar kebe muramma ando soro kudo menaga na utanka ke medhila bakasellanga angarandi ti kenyi alla ti wajibi nyani iwanu e nyana kadangani katto khotenyi tuna kiran na khote bala kita khalisu nun ko huma manna kanu gaben taganna uruhonu gaben kita khote bana nan dadi kenna honenye angana karan kam magar angana karanan to ken kamma ken khote ni alla ganno daga kisi aywa ujina urundo urubane khisianga ogonyo gana wara dingira kebe aywa tunkanyugo aywa dingiran kuwe agada ibo ntora na nya zabalkania agada tirindi nan taga golle be mulla aga hibe mulla ina kiniya akemme ni golle tanatu jegame nyogome gollu ko halle atana dima ana kudusun khalle nyimman ka hon kiniya ubi ana dimaska khallen ke nyegame johiran kibaru nakinya kenyi mankenga akenyo gollinia kiyemu mandi atugare ni gode bane ken gode bane no gondi ado ikadun ko ngadu munna hanati kenga ada wandere mengri ahinna wandere menga na sorogo ameyetu mare mesre tugare ni suwai angana sure ndebre alla danga alla nan tukana yeli duna kiribe anga jonga ngalla kenya ni digantu anu ngako no iti golle sirnya ngana anga mana hankita sere suko golle sirnya deberni anga mana hankita su anjo golle sire ke walla nam caage gollo buren deberni wa gollo buri ngana nka tora be gede kanga ma kita gelle duna kedi anni misi hele angere wara anga saage golle sire deberni kem pallan ma tora ngalla aywa yugo asroenya alla danga gode bana ngutana nyane khasondi ka sage jamane mu mamarna do agar suro kibe debere ti Allah do agar suro kibe debere ti Allah aywa diga men nondi mo garna ko nanti asage katti dimaska bawri la dimaska tunganyo awon kinai ila badindan warada batenga ana hinun korosa maga nan tada ngani aga nan yirini badinda igana sage ne aywa surakanu re nyaare kebe ga tono ngani aywa aro kennadi le nyaare ke tonni alla gadi kebera kutanya le nyaare ke tonni kenya surakanu re nyaare ke aywa diga men wonde moga kono diga mendi nanti nan pinne wandere menna asere nyini yo ona illa tallam patam panchini bawri aywa piromo ko yo gono anu ngani soro yo gono ma aywa hinu gono no ngani wade ben ti soron ta mera wanyini musaqqa khore nyana anogondi ni musaqqa khore nyana anogondi sakitanga jatel laga ko mo kunu soni ko nyai duna ho hosu angana jopani mahila andana bugu kati sellanga honkulunche la charité bien ordonnée commence par soi-même anglais natikenda ngani the charity begins at home ho angana jopana anna jopani me komi farenga sallallahu alaihi wasallam faranna gongere
Allah tada meni ati anzir ashirataka wal akhrabin anzir ashirataka wal akhrabin an koreke an kadun koko kumpla gongo ado amburtiganko kubenu gantintan a jopi hilai anna konida apranda na bukati sellanga angana konidanga kubeni gana nya hakalante gana hamu kenyani no khanda jopia kempalle anda na bukati sellanonko angana hokita na buren karanga ande be dun ko ngana ni gamana hakite de amma mare me anda kenna bure kitiye hoto anda kenna bure guma hoto an jamani gamana hakite de amma anda kenna bure guma hoto angana goton ta ga kita awa kununga to akubuchina na Allah kana khali hanga hoto anga manya buchi mukonga anna jopana anyi me ayila apre anda na bugo anjira asirataka wal akhrabin an koreke a jopi hila yanni gongo kempalle amburtiganko iga anda na sage baka yo ken chabura homo ku meno sonin kunyi osuko ho man ken sonin kunyi silami no nyanoyi heni o gona no ngana awo o maka asuhe yo khas ngonu wa deberni yo deberi yake gadi aho gabina deberni do sure nya sababula yo khas sure kibigeni angana jatellaga muskila no ngano gondi ima wututi kenga ka anga nyini mantora nyana no gondi bawri soninke wandire men nan gaba aga koto sonin ko maga saketi sonin kan kirsu sonin kan kirse wandire men nan kota maga wandire me gana giri karan nan daga golli sonin kayan kirsu ku beno ganu nga yagarin kara do yugun kara ikhbaren nan koti maga kencire nyani wandire me anna khibaren kotondi bawri angana surukatu wandire me krosi asenga Allah danga Allah walle men krosi ni alle men daga no khube ma Allah gadinya sereta na kaga kita aga kipene alle meki ti Allah tunka hondo honnan cira ko bawri suruye tugaydi suruye hal jazaa'ul ihsanu illa al ihsan yalla suruye atugaren hotana iba suruye gaiti atugaren ni sisre bani yoga kem chorogeido kem pinno no wondi heni yogona no wono kilen to kodi bawru soro yogona no ngani anganyi ni kake no wondi wandire me gora warni sasanari yang khagai mukunta hundi ana bismillah ana nya kada ngani ana nya ngada ngajatigiya yo anganyi ni kem wandire meke ayokunga arawanyi ni ayi aywa dabadankai wa kompendi komison kankan nganta bana mogobe igon nati dabadanka igon nati girigana igon nati salihallemme igon nati hinna yagana aywa natu ke ko neadi arawani ni ko mo tananuwe ko yagarebe aga do yagarebe ga yere yoka ado kinen tame kamma yagarebe ga yere ado kinen tame kamma yoka lemine nyani amanya amaro yagaran kasondi inati dabadanka yugon nati girigana yugon nati salihallemme yugon nati girigana aywa ken ngandire meke bigeri anga nyini ayokun nyankana kenyugo abangenga ke nyagare abangenga yagare nyani aywa ayere fonnan kay nyani akina awanyini awateranga aganyati terra mo maswa ken ngandire meke daga gena kan yugo nyai yonki sahante nyani fonnan kay nyani ayokun na kenya bangenga agana yankini agana yanki kenjo nyadi aywa ayra mun na bangenga mare me ko mena ke jatel laga kirsuku yogonu igalle munuk igam kunuku wallahi ga yankani bangenga inganya na do hotanai ko mu wandire minyani ta akenna yankara kita me yankamo ke kenya moso awre tinanti serem ma wandire me yankandi ha shawakallah diga me kin daro ken battenga wandire mesu alla ga yankandi nanganya na da jatigiya anda yankandan nan nyanga da jatigiya mukenga nari agana yankankande ado i khairi nyalli ni kake nogondi mukendi i khairi nyalli ni kake nogondi agana idagana junubunu kay kan kadun kon junubunu yogono no kunga bakana battenga
agana kinya jindingirai kunna yere jike no gondi aro khairi likatagai agani baka tora e goni khakam makan no gondi kunga bakara batenga do khagir surenu kubenu nyanga adanga igana kinya dingirai goyi kunna yere no ngani ay alla daga kisi bakka kunjinu bunwa akenyi mera kisi bakka junubunu ko mukuntago ho gabe adadi an han khore ngene kona jatire gano deberi alle nyugo kebe geni manga keremme kebe geni mangira nyugo kebe geni awatere ranga aya kenga halle akale hantenya na khasuko mantenga khaw khasuko manten kale hantenga me mo be alla khale handangi yem palle aywa yogo heti bane nanti angi nyigandini aywa andillo sogora sirenga kompe siren nogondi dakka bana jira mo ngangi kutininga aywa anga khalisu ngallakati hakatsuwa kuni yaguno kibaru tarano ay gaddi man dende be ndo yagunga ayo nyimmi megeni kebe kenganunga kenta akina kenta no ngani igame kam makenga dangini do menaga bare maga yigene aminnia sahanya nada khadu nyanedi kifonnan kay gabe hayke ana kengal halani aywa yawa hisini medi mo mene gonudi legernunga gaja tahun nari do menaga aywa ube ko tay goyi yugo kena daga juntangure yare ke kam magal halay godi ma yare kena daga juntangure yugo ke kam magal halay godi aywa yaren ka hike hanan pay yaren ngana hoy go ngeri ayan ciki hakile ke ga kaptene hakile en kageda aywa asralande honneta daga kinye sondo menga idu banambe ho hosimana hoy wayan kanan nogondi anyana anta sehenete manta gollende berne yo kento ta hanana atoko ta hille atoko ta sika maremme Allah gama hakili sire kiniya Allah gama nyega nya hakili sire gume yani Allah kannanwa maremme ho arminya kebe bakke gana nya khalai agay munji mindini asababun ketelo menia kem famon tenni deja ou bien wakati nowa kem ngandire meke ganari anta kana dabadankan kudu sala halle mu kudu grehenna kudu aywa inna yagano ku maka anta kana kembangenga manga nyini kan nondi sara hore ke be ganu ngani garin kare ko mi goni kono mo nondi sara ya garin kaseke be ganu ngani aywa anga nyini ayokun daga nano nyi aho usuna no nyi ayankri kenya bangenga aborne kenya bangenga maremme kagumuku ma haike go ke ga kembangenga haramare menka amma gan ko tamma ga mobe anga nyini amma lungunta hini go nanu ngani hakka sanga ku ngallakate ya maganu ngani bawra ken qora ko kita kismeru bana maga kunyam pesene ana burukwa mallenya garu bana nyaga maga o bellenyi go be ganani aga karake agana liri aga nyangana kudi menkinne de mande go no kinne aywa to wandere mi xabe xagenu mokeke akempo hosunu kemma ko peke no nyadi aywa aya hengai na burendo he ngadir nan kenne ke garan kasema kan tara nyam motu aken khagiri karan nan tare ho muriya agana ni saramene go ganani mare meslama o korenda ma angani ni awasara ya garan kaseka wakanta karne agado he ngara no khubi antanyi ni nonga bawru sere banen taro no nonga angani ni aywa kebe ga wutu akamanyi metu ntenyeni kama sere kitera raga anako kura ajiregini anako na jik bawra so ntenga wandere meke na rawani ni ken ngandire me haka manake golle kundu de beri parce aya hinni akello ho muriya khote ngana to kitana mo gona ganani allan kannana gahe diga men ni do aganani allan kannana gahe aywa awa ho de berni ken ganta khawa ko ta na haga ne senne me khani muru antano o ba ganani ga yan kana giri khanna no ko kamma angane senne himbe wuce ngana kala aywa yarenga anyamo ko mene gudi anga ina ko bille me wakka ke no gondinunga akobille me wakka ke no gondinunga arawani ni kenga har kenta daga na mini ajikne kenta daga na mini har ajikne no homa da ma ga kuradu ni adanginte agaro no ken kuradu duno higana daga nyamo ko godi sore gonna to ko hego simana nante hari gama kira kende patch ina to ko kati ahen parce que kati do nan bakken nan gabano arono kuradu ke ari khalla wo tanga ina tar daga na mini jigine ke agara ro tani ma bangi ke yo mukekebe agaro ke ga nyami te ke ga meri aga manya allan kannani ibili sari kita ira hode beri hinya kullu na kakunga sen himbe mukenga akenga sikadure ari me wutu adaka aywa
kana daga kana sikallo ka kede lemne keda ko bil lemme kedi nan daga hora do gidin naga bawra diga men ngana kuni ya har ke ga nan yallan kan na gahe aga tambul layina mege mo mene godi déjà atombonon tenni de tombono parce que déjà irangere al hala di akina bateti kilen kantano ke ga daga arawani ne gelli hinjo ngadunga kendi mewtu ira mengiri tanu hilita siko kenda ganya problemu yo ko bil lemme ke hanu ngana gando nan bakka kuradu kidi bawra da ma kuradu ina simma ina doga hinu ko nani Allah weto anga ni hinu manya kununga to ka sababu ngiri ko aywa gelli hinu ku jonga dunga ubi ay goni menano ngani ko mo gada ko mo be yarke ke manya Allah kanane aywa ana daga ti nanti ko bil lemme ke ani ana daga ti ko bil lemme ke ani ubi ay goni menudi awanyana ka gun khore ke be megano ngal lenyu ko mpaba imme ana daga ti nanti kenya batteni katta kudangani ya gunno honne na buike ya gunga bawri kebe harni ko ni sasa ken kallenga na hono tinia ha kati me ko gone makati me gida we makati me haba izan tungu ngana ituni birambe kenni ni ya gumma ganga yini gonda de be ngara imedu ube ya gumma kempa mimma parce que antoti ga du qur'ani ni mogobe antoti ga du qur'ani ni mogobe bawri ko ngana tannan kuna aywa atu intenna sergabe yankuna na garen kam angana tannan kuna atu intenna sergabe yankuna na garen kam harangana kuna na qur'ani mere ke sude ber serebe no sogon tenga nga kun ko ni wasakanga yo ka sergabe ananunga hari gana sakanga dutti ma to khima sadanga qur'ana hammi ma jangiro nara kamal laga ken jangiro harna kiri bawri ya gun jangiro nyani yo kome aga koni diga men nanti ono kilen to ko nam kem bismillah wandire men nan kippe wandire men ko zabal kan bi yakake ga kippe do dawlu tunkanyugo atro dingiran khurey aga ni sindiken kam mama igarni kippe na sorgo na jara ma garni sa jaha janka tunkanyugo lemme nyani ari khairin kitara batena yo sero seranga na surenya wandire men ngani Allah wana hankinanga me anna korosinde yande berni wandire meke ganari dingira gam maka ga yang kanano ngani anna yang kan ni ken dingira ado yugu kuna nyame kamano ado yugu kuna nyame kamano ma daga nan to mu wandire me yani to nyen wandire me nyali anna daga utanna daga ro yaren kam makombe ni garen fonnan kayen yonke sante ni et puis sutura nu yugo nanu ngani surtout ko mo ola da no kumo ko ndo obire mo no kudi du sutura ni men yugo nanu ngani kunto o magano anto magano ngani kundunga yo wa ira surtout ira mene ke so allo no sorom makasasa aywa wakati wa agadan gintonga miri brisanya kami kiani khawa ketketi ni meyi bo hille garunga aywa soro kunta ban hakli kena daga hoygo simma aywa ube inanya timene nenga hille garunga ananya higo kebe aganya na injiminde nga kan nogondi madebe nogondi bakunda nogondi idan ono kilon to ken no khwai ko maga koni nanti nan kipe wandre menga aywa asrenya ni yo khawno kilon to di kipe mo gonuko o gana de berno na kipe mo gonuko krosi kempalo wandre men kenan kipe alhamdulillah serebera gara nganna de beri yo kha anna nyam mo nyatu angan kawa kipe ne kipe mo kebe khanu yekiru baraji ke muren sababunda kenna maga nyanganda sababu wa angara gana araga mo goy godi agarni higo sara nani hikebe khamara khamma kama utitken khanema Allah ganna hinu famen ko non dino insha Allah aywa zabalkani abire aywa di maskano kerino badi ndani wa karanga wa hinu mo ko ini ala tolongon ta hunde bere de ben nondi nan kiti mo ko sire kempalle surakanu re nyaare ke Allah kiti aywa Allah kiti kebe anya aywa idamo gonchirondi bawri hawatu nenti ministry dindani gara irini aranare ministry dindani gara irini aranare aywa idamo gonchirondi ministry dindani saga brenga kenye aywa idaga bagandi kempalle zabalkani asage kati di mashatun kanyu wa huma wa dindani do jaman kuke ku continue ikun continue kati bagdad bangenga kendi ni aywa dingram kure hunu kire yagareke kengni
wakati mpankaran keto akina ke ken kawado ministry dindani battenga way kasage way do le nyagare keri iga tinto de le la do lo rakenga ida harenga katti de dunkonga aywa ibo singani na ligue mondial ibo singani na ligue mondial aywa ikinyem palle dingiran kure adi noiri ni mama igra ki golli khore be de beri nan daga zabarkanu cinci aywa na tunkani gonko ne lay na de ma gollu mo gonunga ido igidare nyaare ka gere ka adi tigati kenga ni mama ino don kullahu aywa kenni dingira ngure kenni tunkani go dingira kure akel le meke khomi gani gajandara ke akel nyaare nchara halle aywa nyaali ndanu ko binu garga khibarum ko nyaali lu bure ma kulla ga kinyandi nanti anya le nyaare nyani le nyaare nyani yo jaga le nyugo nyani aywa agira nyaare kamba tolle yo ga tolere ira to Kenya tikebe gan kawanyana Kenya ewa tunkanyigo dawlu makanu Kenya ni dingiran kure akelle nyugo ke to nya Kenya bo agira surakanu re ngare ke to ni alla ga kiti kebe anya bawri ado gira nyare nyandi meyahi na ni meni metu yo no kite mpalle ani yille meke gari sare kita igeri metu kera to nanti gira nyugo ni surakana khara to nanti igira nyare nyani aywa hankran dingira wakati pankran ke toy yo arni deza lemmen kite deza ira yohunde beri halalen kamma yo lemmen kite ya khatari yohun gurja bakki do malaka do gari yohun gurja bakka menaka agol nyalle matana no ngani ministre go kenyanda ya gareke yek izan khasura kare yimme kelli kara yo kelle nyagare ke yido kenya hagare katti dingira ngure sasa aywa ida gari katti dingira ngure adadi iremmeke kebe kan kawanya nanya ewa isuwa mekam manu ngani ati dangani yakake akenya kake to nanti leila ati leila danga tana duro goto keni gidare menye surakanu remene ke ewa ana korosi paskido ke haba ida sunu horebane lemenye iremmeke amma fasongunta hubbanero ado igidare mekero mena ewa itoko kundunyai wasangana bawri do khoro keta sino segi aywa me yareke an kasa yugo ke yareke yaganne ke nyan kasa yugunne ke muruntanne ke aywa ya sangana yana dome wurondo ke so wati ngana kinyi na daga so aywa ito ko nunye ko tay kenni ni khoro commencer no khorende si seten nyagan lengi danga sri isro helisu si seten nyagan lengi danga aywa rogga jangu ko sakketi gunneke aywa ko tay bingiram kuroye kengeni tun kan goke adi ministren kare agari ministren kare atada ngani ati yaklenga hiyogoti ya mulla ana jabi don kini akama ati kenni menea ati nga mulla lemmeke kebe dan kawanya nanya adi lemna usudu nga mulla ona imanka kon kine gelli sasa parce que ni toy en commence à kel daga naga toy asimme kenga kwa dingiran kurega toy ati badin danda tina hay ire ni goke ina imanka kon kine akem na nyai manke nga jamana ni manke ewa ina hilun kono sama ina ajatel laga maka badin dan haklan min meni kini akende ati parce que ina mulla immena ngire aga jamana marna mo be parce que ngana ni ganta branta ko dalla ngana kanu anyana imanke nga parce que igida ya fikire meke ke mi arani yo e pourtant gani daga naga na rake surakano mako be khoni keda nan ta ya kenga na sare aga nan de nyugo kida tina rire meke ya ndime wala nya kende men ya lenyu gonga e wa akle ngadi gana khoro ina ya reme bon ya memulla khanu yam patama le nyaar ko hiri yo khanu be gani hila ani do men ga gida nyugo ado gida nyara aywa agara kem ko badin dani ti ati tunga nyugo atangere kebe ko
atara wanyana ati kan ka kalangir kebe ngare askan din turende kenyi marame sero gana akhirin nanti qari una menyi ke khibare wo maka anya kan khibare ayba anya hedden khibare ayba anya deben khibare ayba anya jamanen khibare ni igada mura hasuma nanti qari onche ke kamma hakilla ga kebe maka marame ta gananya amma annan kawatte wene wa anti wem palle menyi rake anya kan khibare ayba anya debe khibare ayba anya jamanen khibare ayba ante wem palle me nyirake gelli taga makitam maka sababu aga kitanga bante kenken ni kenye yo ka sababu gananya gantanu manalla ga daga nadaka wande ge yem palle igara diga mu kuseda kainanti hakilla be gamman ho holliti hakilla mare mi diga me be gamma ko iran trin dam pakillanye am pakilla ke ko ngim pe ko nan tanke ngana ko to yagolli ni ken kamma i haydi ne dia kebe siringani asawirihum fil amr imman kekire ana khibar ke akoyni na ga sawran limawo izan hinu ngana koni kita hakilu ngana kebe ngiri kembere nga fa iza azamta fatawakkal ala Allah an ngana hibe ngiri hakilu nga hanka kebe kamma kita ga tuminan chunde mende izan anke nyimena hanka ken kamma na hinu kutenkina Allah subhanahu wa ta'ala idan khairan klinan tannan ce amma sehe ewa kubenu ga sehe ida mi hamu gan kawa kebe de berni da kende ber kem pallanga na to daga na ko halle andi wa kenta ka wanyanande kun charam meno ani de ka karano ko kun charam meno be de karano ko kun charam meno ani be hende karano ko kun charam meno de zanga no ngari tannan ce se anga masse an daga tawo hande kada na daga soro mpakla nu nyami kada kenta ka wanyana kun c'est pas bon ka pendi kenta ka wa ou bien ina tannan le an tadu ngani daga na way gana hibe kada be kannati tanta ke manyaka koro mina jatel haramare ma ko nyimmi ne est ce que kuslen ma itanali tanga magalla ga daga hamada walla mu nanti ti kende beri anti ke kenta ka wada beri an ken to hunga kenda ta meta ta ga nanya ganta serbe ma ka ta ga nanya maganda ga na igana koyi annati dangan afrema ada ke ko rawanya na kan ki haklan dike won ka wakiya daga ni wange to na de berdo sababu be asbabun nike haklan to nyina nunga sorunga habo gelli hari ga ma habo batindi baadain warna habo yo hanken daga ma hoko ewa idi hakillanun ko amagge manganta hunde kakke somma hoko ewa ila hinjiti ila azmun de ber hokama apre rahinun kina Allah kagil lem palle an torono soron kamane anta hawanyana kundan da anta hawanyana kun an ga mallege be de ber barake da daga na kem du tampindi kenni mini halle nasoro ngara me khawta nasoro kuni hinwai ono kilun to do kuma idan badin dan gradiga men kine toujours diga men na kin badin dane awasene daga men kina ngammo onko ammo ke ko ngem tasipil ginan ci wagolli nan kalle ke kamma aga na gimiyani idan kembrenga bandi ndani taranga na ati tunkanyu wanger kebe koninda nda ham yo hanki hakilangi ni kebe alle mekelle bena bucinenye kema kinyi immankawa bawri lemine nyana mayer hilay medu kenyi mehdi basia lemina bucinne debe gumawo hetima keni jama gumawo ni ke lemina bucinne le ke jama mara kundu anke nyi meha wabiranta wondi aywa ike hakilandi aywa anna kengara et puis khirsunga kono badinda diga menda harsa ati khirsunga kono nanti serenci girangi ni kebe kome anyi megan kawa immanka ku kebe sigirande berni immanka ku ke kinanye yo hanke nyi me kusanta alle mengutunaro kem plasiti aywa te khirsunga kono nan tamma mo gontu akamanta dalla na brene ko korosi ndenga nya kebe kama serenta serekara mo sere kalle wakati nta tuagunta serema yo korosi ndano ngere kebe ko ise ko ni kama masailandi soroda mangasi go irai manka hu tirake parce qu'il y a rien vraiment angoli ya mo gonti rendi tibo de zawra ke mangasi on anke mutanna kenya ay bakena anke nyangem palle mangasi ke manka hundi ara wani nan ganta no sereta nan ni nyai mankenga yo kanke nyime ga branta ko kirede anke nyille alle meke utu nalle meke utu na ro ke barake na nyille meke makki kenga hati atwa hunta da itmande le meke utu tanare o kaw haraga na nyanken ngana nyangan tano parce que haranke ngana ri angana ngana de khaso ke tagge langa ma khaso alle me kana hinun dirigene
wan kaso yin panna kadi lemme tan to ko helu buti zemendi bisa aro soron na rinde ni ketambo haranga na kara haranga na gantal ni soron da hato ko wan kadi bisa kum soro gon wakende berni ati ike maga on kenna maga de beri parce que koroshin da nunga kono na sere daga kungol de menu de berni angana ro place ke miri hinta harbi dallay mi anken na ko sakara mi wanga na karaka amma mo ontu angana kelle mi lewtunaro kenyi place ya parce que lemine kelo place ken takawa awatina agana to akun kita kenken ne kenye kana raido parce que anken lemme nan na reidi amma mo ontu anga kala ha akane wanga na karakari soro kuwa paftara bakano ngani parce que a khidran tadanga a intelligence ta maga araga jamane ke dirigene ko wa paftana bakano aywa amma mo ontu hinga nyana mo go aywa gara kenko tunkanyugo dingira ko saranga atangere ke ko atande tongunya ko ataha ti ko mi ihunu kireke kina hajibke ati hunu kireke kina aywa kenna irendeza deza gelli parce que kenno surakana ni gollin do be ngana ni gollin surakana maka ministre ni surakana maka no wala ari gida nyaare nyaari et puis gelli nari de bagdad khadi ida tallan se fait sumpun tallan cinto igran ihunu kirenya kan tengi wa ikiani jamana ni manke ngakadi wadi gida ha golli do me ngakadi adi ke kay meile golli do me bo ko manken kaso yo ha akenga aywa fonnan kaya hunge di harsa an kaso de tunkanyo gonku huneno me a hotel ni honnan kaya hunge di aywa akella wa tokora karanga ana hinu gonku aywa ada ke ko bo to ko ni jangiro ke awata lampu munu jangiro ke awata lampu munu tunkanyo gonku hunedi aywa khada ko ni dangani nanti ini kilen to do badindania lemmeke ko be garanya place kani kilen to do badindania bo badindani gelli kisma umar noman adi golli dome adi gira golli dome adi kema golli dome aywa ministre be gene ke khilsa fasbe gene ke sar hakalan tan ni kilen to da khorawu hayni kilen to de aywa lemne ke sibasinte yoga lemine ke lemine nyi awo khibaren na hunu kiri are ke kina magata lemine ke ngano wanita mare mo to kun ni jangro wa tallanji dini aywa haramare me an wuce ga nan na raji ne ke a hankamma alli waqti ne abira waqti ne kiri aywa ambre ne katu waqti ay ken ngati gana kinye seconde bane ya gata qeda munye anta kallana ni ken gato fokan dara munye wa agana kinyaka nan tina ndugundi ya gata qeda munye ay aregene ya sado ya hona takaga munye kenyani serebe anga ke kota jike o alla ga ko no qur'ana no kedi innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alim al-ghaib wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun kallake bi hayke khaga wurni kallake harni ga gaya anga kamana ngure ampar gana ga anga ampar ni gakaya amparni gakke har nange malle mawundia an tom sore gono ko non nanti kallenga nay do serem paragatunus masala ngon non nanti kallenga nay do sereng anta sere kitana yo kallen ti damba tengo ange nya hawu mi nagara ga bukine ken pange me aken tanga kana de adde nanga an nuwa ange ni me magana ti sa ke ngare tinanna hakle kitana ko be kende hasika ngure c'est trop tard an na fere la manga deli awa deli ke an gonde kandaga tenya hay kenga sikken taade mare musaro kende ni garini alla ganna haklu sunu kinno inshallah o golli ni nyammo sedo ket filla nyarandi aywa kebe alla ga gagemme allay ana hinnoyi ti honnan tira hunga ana nema khoni nemo da dunaru lakara aywa suraka tunkani wongune bingaram kure mare me ari dunato ari yaqen do kengeli leila hurjanga are da men to yatime kebe gan kawanya nanya agidare men surakanu aka karanire men to yatime alla ga kiti kebe yanya aywa khawalin jiwa surogono yuka ima corona khawnen kanyi biranta wonni khawnen kakara hajim kebe ahunu kiri ya gare kekinya khibaran to kenya maka bawre kiblim nambuci ni le garunga ta kenya nya higume ngata de ben no le ille garunga mamunge garninya aywa tunkanyugun ku hunere meke
tunka jugun ku ne remmeke ngati tunka jugun ku ne kana khoto ho masala dan pikeri oro ato ke ko nga demi dingiran kure remmeke dawul makana remmeke ne garnunga ahul kiri ya gare kere kenki nake ara kibaro ni imme hallenga amke umar muslima ko rendama adama kitoko kengeni leylay tunga jugun ku ne yakake aywa bambara min cehe a brene manyuma to kondi zan mo enta hanu maketa agana simme tunka nyugo nyakke nyake alo tunka nyugo lemme nyahire meke kay kunya ga sage watu wa harna kitana iga awa khotoni dangani mar meduna ko tan kuno kundo ay mene tilka la ayamu dawilu habina nas no khara marme hinga na nyawunya branta o ken gonde ma alla gran jarabi anken nan tolo mota tolo ngai kidan gem palle har sere aga nan nya ganan toro hille garuma gelli hinka mangena ngasu awakilana gelli hinka manya ganan ngasu aga tikene sababu so anga no ko dalla gana nya kamanga hitana Allah ta kitana bawru ho sunnere asuna Allah malikul mulk mehen tuko man tintu kan gonna kin Allah tu'til mulka man tasha an mere kinni sire kibe gallingan dan na kin sire wa tanzi'ul mulka mimman tasha an argene sire kibe agallingan da ambushi baka ma aganya ta sababu suwa to izu man tasha an sire dorono na wurigi kibe agallingan da anna wurigi makobe wa tudhillu man tasha an sire kharo ni kibe agallingan da na ro ndi makobe mare masunu di sababu ko batini biyadika alkhair khairin tuko man tenan ken Allah ma innaka ala kulli shay'in qadir ken Allah ken Allah ni ho suko man tanna arabiyani ya rakuta ndalai ho suko an ken Allah ba ho suko man te Allah ni arakuta nan suko man ten kamma anan kawam ko be awanya na ken mo ken Allah tunkanga awa wurur lo ni kiyaram ma anari kiyaran karundi wuroran ma kiro wuro kini ga mai lanku pana mo be ani Allah ya kada ana hongelinte ana bagande ho hurente ana ho huren ka bagande hongelinte akin Allah bana Allah nakin mi bari wa tarzuqu man tasha'u bi khairi hisabi agana lingan da kadan nakiru warjaga kana warjaga na ni prosidenti da batte o ko ane ogana nyankunu anto ba medu bawdo kebe hitan kallanga ko on tandu ho andu walla kalle ko asuna Allah kalle asu no ka ho su ko man tan ken Allah kalle anan kuno an tan tirdini amma ni ko yam pabani ko kulli kun ada kano ina kinanga wakilanga yo kagere kinanga mo nyana no ngan kawa golline di angana nyakke modi ando khair be gan kawa ken khair walla kawan jarabi nan no gondi aga nan kumeka adan jarabi fi kumanta o ke gaya imare mu ujina wuro bane khisen wa sikire Allah gana hanu tatana insha Allah mugir min masalan da kutelle wa haqutu umuruna ma masalan ngi yo Allah gana fahmi no dini wassalamu alaikum wa rahmatullah wa tatana insha Allah